Munijak mukhamai lamsukjak Tipra Mothani wngwi 46 Surma Bidansabha Kendroni Chongmari batani Baburama Satnami no 46 Surma Bidansabha bai khobjak Latiabil amjani lukurokni noko thangai bwskangni by electiono tei kok sathani amjani bebak nukhungni lukurokni munijak khasrangjak mukhangbai lamsukjakmang Tipra Mothani candidate no abo by 46 Surma Bidansabha Kendroni by electiono Tipra Mothano ungnai keplai te keplani tongthokmungni bagui tiar tongnani bosaka MDC Drendra Deborma Ambai kotmatulai rokno ini chungaro 46 Surma Assembly ni kaisa Latiabil elaka to o jaga chung punisimi door to door program plega saya nungiawi no joto jagao no chung positive tai positive negative mane kono kori je nogo thango warak khai jono lamsugo tar mane tam 23 तारिख नि उपनिर्वाचन बाई इलेक्शन सुरमा विधानसभा केन्द्र टिप्रा मथा कोप्लायुंखा जतनो बिजे मिसिल खाइना बागै चुंति आरो मान